In tuni in ah note tawh Pasian thu kikhupkhop dingin ah kong tangtel Lai Siangtho den a chairman pa hong sim ahi. Hebru a lian 8 a neu 7 sungah thuciamna masa kimang thei hileh thuciamna nihna kisam nawn lo ding hi, cih le Lungdamna Thu Mate 8 a lian 26 a neu 28 sungah hih in mi tampite mawhna a mai nadingin a luangkhia thuciamna thak ka sisan ahi hi. I simkhak Lai Siangtho tuni in ah a za a ngai mi khempeuhte tungah Topa in ah a thak amah tawh kizopna hong piangsak ta hen. Mi a tampite i upna le i neu tungah kipan i nu i te i pate hong makaihna le hong kihilhna, siate hong makaihna sungah Piancil panin ah Malakhi ciang thukhun lui kici-in, Mate panin ah Mangmuhna ciang thukhun thak ci-in, tu pen i neu tungah kipan hong kihilh toh, hong kimakaih dan ahi. Tua ahih manin ah tuni in Pasian thukhun i cih, thuciam i cih bang hiam cih tuni in ah i tel nadingin ah kan dih hi hang. Khat le khua khatte in ah, no nong tu cih uh a leh ko zong tu cih mah nung, no nong hong tu cih un ko zong tu cih mah nung ci-in i nih tuakin kithukimna kinei in, tu ciangin ah i thukimna bangin na kisem hi, cih tuni in ah thukimna a langguak a thukimna om lo hi. Hih thu i tel nadingin ah 1889 kum in ah January kha 23 ni-in, Thangdungah a om Mya-uk Tun Win a kicite in ah galkap tawh lai-ah Thangdungah sakhan bawlin ah hong om laitakin ah khem ngakin tu lai hong om uh hi. Mangkangte ukna sung hamsa kisa mahmah in a om laitakin ah 1890 kum ciangin ah tu Mangkangte September kha ni 1 ni ciangin ah tute Kaptel ah hong paito in ah, Kaptel hong paito tak ciangah Kaptel hausapa Pu Thuam Thawng kiangah, Thuam Thawng aw, bangbang ahi zongin ah tua kipanin ah kithahna, kimatna omsak nawn lo ding hi hang. Na ut na vuam kiciamna bawl ding hi hang ci-in a gen takteh Pu Thuam Thawng le a hausakpihte khempeuh in zong hong thukim in ah hong om uh hi. Tua hileh ko Mangkangte thu kiciamna tawh bawl ding hiam, no Zomite thu kiciamna tawh bawl ding hiam a cih ciangin Pu Thuam Thawng in ah ko Zomite thu kiciamna tawh bawl ding hi hang ci-in ah Pu Thuam Thawng in hong cih takteh sialzabo khat manin, sialzabo cih ciang picing nai lo deuh la lian khin si cihna hi-in ah sialzabo khat manin ah temhia mahmah khat tawh tusial a ngawng ban khat suah in ah a sikuang sungah dawhin tu bang danin ah hong om laitakin ah tun Pu Thuam Thawng le a lawmte teng khempeuh hong kigual ngitnget in, Mangkangpa le a lawmte teng zong hong kigual ngitnget in ah tu laitakah amaute in ah kiciamna hong bawl ding hi ta hi. Phuisamna bangci bang phuisam hiam cih leh tua kipanin ah lumsan teisan tawh kuamah kithahna kimatna omsak nawn lo ding a, simmi malmi cih kithatna omsak nawn lo ding hi hang. Ni hong kiat leh tui a to luan leh bek kiciamna, i kiciamna a kipelh hi ding hi hang ci-in ah kiciamna hong nei uh a, sial si la in ah amau maisan a ciat sial si kitheh in, sial lung la in amau maisan tuak a tek sial lung kibak in ah sial mei pen sial sisan sungah diah in tu tawh hih ci bangin kitheh in ah kiciamna hong bawl hi. Kiciamna i cih ciangin a langtuakah, a langtuakah thukimna om tuakin tu ciang kiciamna a kibawl thei ahi hi cih thuciam i cih tua bang ahi hi. I tel zawk nadingin 1800 ahi lo in ah tun a nai zaw diakin ah gen leuleu ni. Mizo gam sungah Pu Lal Deng le a pawlte in ah gam suahtakna independent deih in ah singnuai gammual ah kum 20 sung thauvui thautang tawh galdo in ah tapong thah in hong om laitak un ah India kumpipa in ah Lal Deng aw, bangbang ahi zongin ah tua na gamtat uh khawl phot un la, na thaute uh ko kiangah hong ap un, tu hileh no MNF te in ah minister len pah ding uh teh ci-in ah Pu Lal Deng tungah India kumpite in a gen tak ciangin ah Pu Lal Deng le a pawlte in bang gen hiam cih leh ko ahi MNF te nong dinsak takpi ding uh leh inn sia lo sia nong halsak khempeuh uh nong zaw takpi ding uh leh na gen bang un nong dinsak takpi ding uh leh ka thaute uh hong ap in ah i kiciam mah ding hi ci-in ah 1986 kum June kha ni 30 ni-in ah kiciamna hong nei in a thaute tungin tua laitakah suaikai in senthuh in ah kiciamna hong nei uh hi. Thukhun i cih tak ciangin, thuciam i cih ciangin khat guak bek thuciam hi loin a langtuakah kithukimna, kilungkimna om tuak in ah tua ngei ahi hi. Nupa kiteng dingte in zong bangbang hi leh ci-in, nupa kiteng dingte in ah a kiten ni ding uh genin, palai kisawlin, tuni tua kha ciang tua ci ding ci-in a thu khempeuh gelgaih siksekin, i gelgaih i man khit phitphet teh kiciamna bawlin, khut kilet thacin suaikai-in kitenna bawl hi hang cih tuni in ah hih thukhun le thu kiciam cih i tel nadingin tua teng thu masa in hong gen ka hi hi. Thukhun lui, thuciam lui i cih en dih ni hi hang. Paikhiatna a lian 19na sungah Egypt gam sung panin ah Israel mite hong paikhak zawh a kha thumna a ni masa ni-in ah Sinai zanglei hong tung uh hi. Hong tun tak ciangin ah Pasian in ah Mosi samin ah a sap tak ciangin ah Paikhiatna 19 a lian 7 sungah Egypt mite tungah ka bawlna le muvanlai in a kha tawh note hong puak bangin ah note hong pua-in keima kiangah kong paipihna thu na mu khin zo uh hi. 5na sungah tua ahih ciangin tu-in note in ah ka thu mangin ka thuciamna na zui le mite khempeuh lak panin ah note pen keima mi na hi ding uh hi. Bang hang hiam cih leh leitung khempeuh keima a ahi hi. A neu 6ah note keima siampi nasep minam le minam siangtho na hi ding uh hi. Israel mite tungah hih thu na gen ding ahi hi, ci-in ah Pasian in Mosi kiangah gen hi. Topa in ah tua bangin gen a, Mosi in ah Israel mite tungah a gen ding hi. Keima mi, keima siampi nasem minam, minam siangtho na hi ding uh hi, ci-in ah Israel mite tungah Mosi in a gen ding thu tua teng hi. Paikhiatna lian 19 a neu 7 sungah, tua ahih ciangin Mosi hong pai in ah upate sam a, Topa in amah thupiak thute khempeuh amaute mai-ah a sung hi, ci a. Amaute mai-ah sung ci ciang gen cihna hi. A neu 8 sungah, mi khempeuh in Topa gensa khempeuh ka hih ding uh hi, ci-in dawngkhawm uh a, Mosi in mite thugente Topa tungah gen kik hi, ci. Israel mite in Pasian mi hih ding, siampi nam nasep ding, nam siangtho hih ding ut mahmah in ah, zong thupi mahmah ahih man amau zong ka hih mah ding uh, na cih bang ka sem mah ding uh ci-in ah thukimna hong nei uh hi. Topa gen khempeuh ka sem ding uh hi ci-in aw kikhatin dawngkhawm uh hi. Paikhiatna a lian 24 a neu 3 sungah, Mosi hong pai-in Topa thugente khempeuh le biakna ngeinate khempeuh mite kiangah gen hi. Mi khempeuh in aw kikhatin dawng uh a, Topa gen khempeuh, thute khempeuh ka hih ding uh hi, a ci uh hi. Mosi in Topa thugen khempeuh a gelh hi. Zingsangin amah tho baih a, mual tungah biakna tau khat bawlin Israel mi nam 12 tawh kithuakin khuam 12 phut hi, ci. A neu 5 sungah, amah in Israel mite tungah tangvalte sawl a, tuate in ah meihal biakna le thunuam a biaknate Topa tungah a pia uh hi. A neu 6na ah, Mosi in a sisan kimkhat la-in kuang sungah koih a, a sisan kimkhat biakna tau tungah a theh hi. 7na, tua ciangin amah in thuciamna laibu la-in mite zakin tua laibu a sim hi. Amaute in Topa gensa khempeuh ka hih ding uh hi. Kote ka thumang ding uh hi. 8na sungah, tua ciangin Mosi in sisan la a, mite tungah theh a, hih thukham khempeuh tawh kizui-in Topa in note tungah a bawlsa thuciamna sisan ahi hi, a ci hi. Hih thu pen Israel mite tungah Topa in a thuciam, ka thu na man uh leh note keima mi hi ding, minam siangtho hi ding, keima nasep a sem minam hi ding uh teh, ci-in tua teng khempeuh Topa Pasian in ah Mosi tungah gen a, tua teng khempeuh Mosi in ah Israel mite tungah gen hi. Hih thu i theih nadingin ah Hebrew laigelhpa in ah bang na gen hiam cih ciangin ah, Hebrew lian 9 a neu 18 sungah, tua mah bangin thuciamna masa zong sisan a kizat ciangin thu suak thei pan hi. Mosi in zong mite tungah thukham sunga a om thute a piak laitakin bawngno sisan, keel sisan le tui sungah pukna le tumul sandiahin tuate tawh thukham laibu le mite a theh hi. 20na sungah, Pasian in note tungah a hong piak thuciamna sisan ahi hi, a ci hi. Thuciam masa i cih pen bangci bangin thuciam hiam i cih ciangin ah, gan sisan tawh thuciamna bawl uh hi. A nihna sungah Pasian le Israel mite in ah kiciamna bawl uh hi. A thumna sungah a kikal uh ah palai nasem dingin ah Mosi in palai sem hi. A lina a thuciam uh a kipsak nadingin ah gan sisan zang uh hi. Tua bangin Topa Pasian in Israel mite tawh a thuciam dih uh, tua a thuciam uh a zuih dih uh la dih in ah Mosi mual tungah va paito hi. Paikhiatna 19:16 sungah a ni thum ni-in zingsang ciangin vangingin khua phia a, mual tungah meisahpi kai a, nakpitakin gingin pengkul kitum ahih manin giahphual a om mite khempeuh ling uh hi. Topa Pasian thuzuih dihte Pasian a gen tak ciangin ah nakpitakin ah giahphual ahte lau in lingin ah om hi. Topa aw pen zahtak huai in ah lipkhap huai mahmah hi. Paikhiatna 22na sungah kei pen salsuahna Egypt gam panin ah note a hong paikhiatpih toh na Pasian uh ka hi hi. Tua bek hi loin Pasian ama khut tawh a gelh, ama aw tawh bek gen loin ama khut mahmah tawh gelh, suangpek nih ama khut ah bawl tawh thupiak thukham singkuang a cihte, tuate aman hong gelh kha hi. Paikhiatna 20:3 sungah keimah lo ngal Pasian dang na bia kei dih uh hi, ci-in ah na na gen a, 19na sungah Mosi kiangah takciang tua gen takteh mipite lau lua mahmah in ah, Mosi aw, bang bai zongin nang Pasian kiangah a thu za inla, kote pen simang khin dih ka hi uh teh, nang za inla ko, nang kong gen sawn kote simang khin dih hi ung, ci-in ah Israel mipite in Pasian awging le Pasian thawm a zak ciang lau lua uh ahih manin ah nangman kote tungah hong gen sawn zaw in, ci-in ah a gen tak ciangin Pasian aw pen lauhuai in ah lipkhap huai in khua phia in kek kia in ah mualpi a kilawh tak ciang lau mahmah uh hi. Mualtung panin a tak ciang Mosi hong kumsuk hi a, thukham 10 a lak khit takteh Paikhiatna 31:18 ah Sinai mual tungah thugen a man khit ciangin Pasian khut tawh a kigelh suangpek ahi thuciamna suangpek nihte amah in Mosi a pia hi. Amah in cih ciang Pasian in Mosi pia cihna hi. Hih pen thuciam suang, thukham suangpek, Pasian i thukham suangpek, thuciam suangpek hi a, Pasian in Moses tungah tu pen pia hi. Pasian i it nading le i mihingpihte tungah i zat ding hi a, suangpek khat tungah Pasian i it nading thu li kigelh in ah, suangpek khat tungah ei i mihingpihte tungah i zat ding, ei i hih ding thu guk kigelh hi. Tuteng bang hiam a cih tak ciangin Paikhiatna a lian 20:38 sung i sim ciang, keimah lo ngal Pasian dang na bia kei dih uh hi. A kisek milim na bia kei dih uh hi. Pasian min na zangkhai, a sia min na zangkhai ngaihsut kei dih uh hi. Sabbath ni siangtho a zat dih phawk un. Hihte thuzuihna pen Topa Pasian i lungsim khempeuh, i nuntakna khempeuh, i hatna khempeuh tawh Pasian i it kik nading Pasian in thu li a na gelh a na hi hi. Pasian thu leitungah i nuntakna sungah Pasian i it kik theih nadingin Pasian in tuan thu li na gen hi. Topa i Pasian i it nading le i mihingpihte it nading hih lai-ah Mate 24:39 sungah a nihna thu in hih bang hi. Ci-in ah nu le pa zahtakna, guktak lohna, mi zi tawh mawh lohna, mi thah lohna, zuaugen lohna, a man lo a thutheihpih, Kawlten tetti ci-in ei pau in ah, a man lo a thutheihpih a din lohnate khempeuh ahi hi. Tu pen hoihtakin Pasian i zuih ding. Paikhiatna lian 20, 12, 18 sungah zong tua teng mah a na kigelh ahi. Tu banah Mosi in, Mosi thukham a kici Pasian thupiak mah ahi veve, nam 600 val civil law a kici, amau nam ki-uk nading, zehtan ki-uk nading 600 val tawh, hih teng tawh Topa Pasian thu Israel mite in zui le uh, Pasian mi le Pasian nasem siampi nam le minam siangtho suak ding hi a, Pasian Mosi a hopih khit ciangin tua thupiak teng tawh mualtung panah Mosi hong kumsuk hi. Paikhiatna 32:7 le 8 sung i sim ciangin, Topan Moses kiangah paisuk in, bang hang hiam cih leh Egypt leitang panin ah nangmah in na paikhiatpih toh mite amau kisiasak uh hi. Giatna sungah ka thupiaknate lampi panin ah amaute kiheikhia pak uh hi. Amaute adingin amaute in ah a kisung bawngno khat bawlin tua bia-in a tungah biakpiakna pia uh a, Israel mite aw, hih pen Egypt leitang panin ah note hong paikhiatpih toh na Pasian uh ahi hi, a ci uh hi. Moses Sinai mual sungah Pasian thupiak ding, Israel mite thuzuih ding thu la-in sun 40 le zan 40 a om sungin ah, Topa gensa khempeuh ka mang ding uh hi, kote ka thumang ding uh ci-a thu a ciam Israel mite in ah Pasian nungngatsan in ah milim na na biaksan uh hi. Albate uh suahkha in ah, tua ciangin ah Aaron tungah pia hi. Tua a piak tak ciang bawngno milim bawlin Egypt leitang panin ah note hong paikhiatpih Pasian hi ci-in ah gen uh hi. Tua bang kim lai-ah Pasian in ah Mosi hopih in ah Paikhiatna 32 a neu 7 sungah Topa Pasian Mosi, aw manlang takin paisuk in, Egypt leitang panin ah nangmah in na paikhiatpih toh na mite amau kisiasak uh hi. Paikhiatna 23 a neu 6, 16 sungah a pekte pen Pasian bawl hi a, a kigelhte pen suangpek tungah Pasian gelh hi. Pasian thupiak, Pasian in ama khut mahmah tawh Mosi tungah suangpek nih pia a, bawngno milim le lam a muh tak ciang Mosi zong a hehsuak mahmah in, tua suangpek Pasian khut tawh a kipiak tua tawh mualbul hong denna in ah, tu laitakah milim biaknate muh ciang tua a suang pen deihtakin ah gawivui in ah, gawizan in ah tui sungah theh a, Israel mite dawnsak hi a tui. Mosi pen leitungah mi lungnem pen ci-in Lai Siangtho in ah Gamlak Vakna lian 12 a neu 3 sungah gen hi mah taleh, Israel mipite hangin a hehsuak lua mahmah in tuni in ah, tuni in ah hong heh lua mahmah hi. A zan diak ma kote ka thumang dih uh hi, Topa gensa khempeuh ka zui dih uh hi ci-in a thu a ciam Israel mite in ah bawngno milim a na biaksan tak ciangin ah Mosi zong heh mahmah hi. Tua ahih manin ah Israel mite in a thuciam hong palsat uh hi. Tua manin ah Pasian in ah Mosi hopih lian a, Paikhiatna 32 a neu 26 ciangin giahphual kongpi sungah Mosi ding a, Topa lamah kuate hong om na hi uh hiam? Kei kiangah hong pai unla a ci hi. Levi mi khempeuh ama kiangah hong kikaikhawm pah uh hi. Tua bang a om ciangin ah, tuni in ah Topa lamah kuateng thuman lai, Topa lamah kuateng om lai na hi uh cih takteh, Mosi lam kiangah Levi mi khempeuh hong kikhawm pah vingveng in ah, Mosi in tua bang bang hong cih takteh, Mosi in bang ci bang thu pia hiam cih takteh, 27 sungah amah in amaute kiangah, Israel mite Topa Pasian hih bangin ci hi, a milip in namsa a pangah tawi-in, kongpi khat pan kongpi khat, giahphual khat pan giahphual khatah pai kawikawi in, a milip in a sanggampa, a milip in a kikholhpihpa, a milip in a vengpa that hen ci-in thu pia hi. Tua thah tak ciangin ah Mosi thugen bangin Levi mite gamta ahih manin ah tuni-in mihing 3000 kithat lum hi. Paikhiatna 32 a neu 28 sungah tua thu kimu thei hi. Tua bangin hong om tak ciangin Pasian in ah Mosi samkik leuleu in ah, Paikhiatna a lian 10, Thuhilhkikna a lian 10 a neu 2 sungah, a masa suangpek na sukkhapnate tungah thute, tua suangpek tungah ka gelh ding a, singkuang sungah tuate na koih ding hi. Tua ahih ciangin singkuang khat bawl inla, a masa mah bangin suangpek nih tungah Pasian ka thute gelh ning ci-in ah, ahi hangin ah Pasian in suangpek pia nawn lo in ah, Mosi in tua masa a bang liangin ah suangpek sui ci dei ta, sek ci dei ta, bawl ci dei ta in ah, a masa suangpek tawh bang in ah, tua tawh Sinai mual tungah Pasian thu la dingin a nih veina Sinai mual a va kahto hi. Topa in a suangpek a thak pia kik nawn lo in ah, aman, amah mah in a masa danin sui hi. Thuhilhkikna a lian 10 a neu 4 sungah, Topa in Israel mite tungah a gensa bangin ah, thupiak 10te a masa mah bangin Pasian in gelh kik, Pasian in at kik in ah, Mosi tungah thupiak suangpekte pia kik hi. Thuhilhkikna a lian 10 a neu 5 sungah, tua ciangin kihei-in mualtung panin ka paisuk a, ka bawlsa singkuang sungah tua suangpek ka koih hi. Topa in kei hong thupiak bangin suangpekte tua sungah ka om hi. A masa in ah Pasian in a suangpek pen a atsa piak hi. Ahi hangin a nih veina tak ciangin Pasian in ah Mosi suangpek pia nawn loin Mosi in sui tu tawh amah va paito hi. Tu-in Pasian thupiak 10 i cih pen singkuang sungah om hi. 31 a neu 26 ah, hih thukham laibu la unla, note langkhat ah tetti theih nadingin, a om theih nadingin Topa Pasian uh thuciamna singkuang gei-ah koih un ci. Hih thu pen Moses gelh hi a, Pasian thu mah hi veve in ah, na i gen mah bangin amau i nam ki-uk nading, khat le khat, hatang khat, mittang khat tang cih amau i nam ki-uk nading, civil law ci-in ah, tu pen ceremonial law ci-in ah, tu pen ki-uk nading hi a. Hihte Pasian thupiak 10 le Mosi in a gelh Pasian thupiak mah hi veve, amau zehtan thukham, nam ki-ukna 600 valte tawh Pasian cih bang ta le uh amaute minam siangtho suak ding a, Pasian mi a suak ding uh ahi hi. Ahi zongin Pasian thukham pen singkuang sungah kikoih ahih manin Israel mite pasalte va pai kha le uh numei tawh va khial kha zel, Israel numeite va pai kha le uh, namdangte pasian va bia zel, va kizuak kha zel uh ahih manin ah Pasian in ah a thu, thuciam thak ci-in ah Jeremiah tungah a thu hong pulak hi. Jeremiah a lian 31, a neu 31 sungah Topa in kong ci-in ah Israel mite le Judah minamte tawh thuciamna thak khat ka bawl ni hun hong tung ding hi. Tua pen a pu a pate tawh Egypt gam panin ah ka lakkhiat nadingin a khut tawh ka kaihkhiat hun la ka bawl uh thuciamna tawh kibang lo ding hi. Tua hun laitakin keimah amaute Pasian hi napi-in ka thuciamna a lung hong palsat uh hi. Topa in kong ci hi. Ahi hangin Topa in kong ci-in ah tua hun hong tun ciangin Israel namte tawh hih bangin thuciamna ka bawl ding hi. Amaute sungah ka thukham ka koih ding a, amaute lungtang tungah ka gelh ding hi. Kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute keima mi ahi ding uh hi, ci-in ah Jeremiah tungtawn Pasian hong kipulak kik in, amaute sungah ka thukham koih in ah, amaute lungtang sungah gelh in ah, kei a gelhsak ding, amaute Pasian ka hi ding a, ci-in ah thuciam huih lun lai-in ah Pasian thukham pen suangpek pen va galzop hi-in, a kigalzop hi, singkuang sungah kikah hi. Tu-in ah Pasian in a tate tungah a hong piak, hong thupiak pen ahih leh Pasian khuavak a ngahsaknate tungah i lungtang satak pek tungah i lungsim sungah hong koih in ah suangpek tungah kikoih a va kigalzopna sangin Pasian thu tawh nakpitakin eite kizom thei hi hang. Thuciam huih lun, hun lui lai Pasian thu pen singkuang sungah kikoih hi. Ahi hang thuciam thak hun ciangin ah Pasian a tate tungah lungtang satak pek tung i lungsim sungah hong gelh in, ei paina khempeuh ah, i om i ciahna khempeuh ah Pasian thu tawh ei a kizom theite i hi hi. Hebrew a lian 8 a neu 22 sungah a mawhna khelhna khempeuh amaute ka hehpih ding a, tua bangte phawkin ka nei nawn kei ding hi, ci. Pasian tawh eite khang tak ciangin ah hehpihna thuciam, hehpihna thukhun hi. Tua ahih manin ah thuciam lui, thuciam thak i cih pen kote in ka zui ding uh hi, ka sem ding uh hi ci-in ah eite sep om nawn lo hi. Ahi hang Israel mite na hih leh ka zui mah ding uh hi, ka thumang mah ding uh ci-in sepna tawh, hihna tawh a zuih ding uh hi. Ahi hangin sem zo lo uh hi. Tua amau sem zo a leh Pasian mi, Pasian nasem minam, minam siangtho a suak ding uh ahi hi cih tuni-in ah i phawk ding ding. Tua ahih manin ah tu thu mah Jeremiah in ah hong tangte, Hebrew in tua teng mah Jeremiah 31 a te mah hong tangtel kik leuleu in ah Israel mite le Judah mite tawh thuciamna thak ka bawl ni hun hong tung ding hi. Egypt gam panin ka paikhiatpih lai-in a pu a pate uh a khut tawh ka kaihkhak lai-a amaute tawh ka bawl thuciamna hi lo, bang hi nawn loin amaute tawh ka bawl ding thuciamna hong zui lo uh ahih manin kei zong amaute ka don kei hi. 10na sungah ahi zongin tu-in Israel mite le tawh ka bawl ding thuciamna hih bang ahi hi. Amaute sungah ka thukham guangin amaute lungtang tungah ka gelhin amaute Pasian ka hi ding a, amaute keima mi ahi ding hi, ci-in ah Hebrew lai-at pan ah Jeremiah sungah mah hong tangtel kik hi. Mihingte hong bawl i Topa Pasian in, Topa Pasian in ama thupiakte, ama thukham siangthote i lungtang i satak pek tungah hong guan in ah, hong gelhsak in ah, hong mumsak thei ahi hi. Pasian ka it ding, Pasian ka it theih nadingin ah eite sungah hong guan a, tua pen Pasian tawh i kizopna lianpi tak ahi. Ahi hangin hih thu Lucifer a kici vantungmi ahi ngeipa in ah do in ah Pasian thupiak thukham zuihna pen hong buaisak in ah, vantung panin ah vantungmite hong khem in ah, seh thum suah seh khat ngah in tua tawh hong buaisak hi. Tua bek hi lo in ah Eden huan sungah Adam le Eva te Pasian thukham, Pasian thupiak nuamtaka zui-in a om laitak un ah deihgawhna, hazatna lianpi tawh hong khem in ah, hong khem zo a hong puksak hi. Hih thute hangin ah leitung in ah kum 6000 val bang mawhna sungah pukin kiom cip hi. Tua ahih manin ute naute, Hebrew laigelh, Hebrew a lian 13 a neu 20 i sim ciangin, tu-in kilemna Pasian in tawntung thuciamna a sisan tungtawnin tuucing lianpa i Topa Jesu misite lak panin a thokiksak zo hi ci-in ah, Pasian in ah tawntung thuciamna eite tawh hong bawl kik ahi hi. Peter laikhak masak a lian 1 a neu 19 i sim ciangin, tuuno bangin a manpha mahmah, tuuno bangin paubanna a om lo, a manpha mahmah Khrih biakna in hong kipiakna tawh Pasian in note a hong suaktasak hi. A neu 20 sungah, Pasian in hih bang hun dingin leitung pian ma pekin Khrih a teel, na teel hi a, note a hong khualna in tu hun nunung ciangin Pasian in note kiangah amah hong kilakkhia pan ahi hi. Pasian in eite gupkhiatna i ngah theih nadingin leitung pian ma pekin Tapa Jesu Khrist tawh gelkhupsa in na nei uh hi cih tuni-in ah i phawk ding deih heng. Tua ahih leh thuciam lui le thuciam thak bang hiam, bang hangah kip lo hiam ci-in ah gen le hangin ah, ka zui ding uh hi, kote ka thumang ding uh ci-in thu a ciam Israel mite in ah sun 40 sung le zan 40 sungin a thuciamna uh palsat hi. Tua thuciam uh pen Pasian thupiak 10 le Pasian thupiak mah hi Mosi in a gelh 600 valte zuihna hi a, tu pen amau namkikna tawh tu zui le uh Pasian mi siangtho, minam siangtho, Pasian nasem minam suak ding hi a, hih pen amau ngah nading thu ahi a, ahi hang zui zo lo uh hi. Tu-in ah thuciam lui le thuciam thak hong kak leuleu ding hi hang. Thuciam lui kuate tungah kiciam hiam i cih ciangin ah, Pasian le Israel mite tungah a kiciam ahi hi. A kikal uah palai pen Mosi hi. Koi lai kipsak hiam i cih ciang Sinai mualah kipsak hi. Bang tawh kipsak hiam i cih ciang gan sisan tawh kipsak hi. Tua thuciam uh pen bangtan vei kimang hiam cih leh sun 40 le zan 40 sungin kisia hi. Ka zui ding uh hi, kote ka thumang ding uh ci-in mihingte hanciamna tawh thuciam ahi hi cih tuni-in ah i phawk ding hi hang. Pasian thukham pen, Pasian thukham suangpek tungah Pasian khut tawh a kigelh hi a, singkuang sungah kigoih ahi hi. Tua ahih man Mosi thukham le Pasian i thupiak, Pasian thukham le Mosi gelhte zui le uh, hih pen amaute in ah a ngah ding uh hi, ahi hang zui zo lo uh ahih manin ah, hih thu hangin ah Pasian thukham hong kisia suak hi. Ama thukham kisia lo-in ah a mite in ah palsat uh ahih manin ah a kimanna hong nei lo suak ahi hi. Tu-in thuciam thak thu, vantung Pasian le leitung mihing khempeuh tungah mawhna sungah puk mi khempeuh, Israel mite bek hi lo-in ah mawhna sungah puk mi khempeuh tungah thuciam hi. Adam suan le khak khempeuh in ah gupkhiatna ngah kik theih nading a thuciam hi. Leitung pian ma pekin Pasian le Tapa Jesu tungah a kiciam kholsa hi a, Peter laikhak a lian 1, a neu, Peter laikhak masak a lian 1, a neu 20 sungah kimu thei hi. Thuciam thak hun lai-in Pasian in mihingte zuih dingin thu kiciamin ahi hang zui zo lo hi. Tun eite tungah hehpihna thu tawh, hehpihna tawh thuciam thak cih bang om nawn loin upna tawh a kingah ahi hi. Pasian le leitung mihing khempeuhte tungah hong ciam hi a, a kikal uah palai pen Topa Jesu hi. Bang hun a ciam hiam i cih tak ciangin ah leitung pian ma pekin a kiciamsa hi. Tua thuciam uh koi lai-ah kipsak hiam i ciangin Kalvari mual singlamteh tungah kipsak hi. Bangtan vei kimang ding hiam i cih ciangin tawntung panin tawntung dong hi. Bang tawh kipsak hiam i cih ciang Topa Jesu tawh kipsak hi. Hih pen hehpihna thuciam hi a, ei mihingte in ah ka hih ding uh hi, ka sem ding, ka zui ding uh cih ciam om loin Pasian eite tungah hong ciamin eite upna tawh a kingah, a khang a khangin Pasian thu a kingah toto ahi hi cih tuni-in ah i phawk dingin deih hi hang. Thuciam thak pen Pasian thukham singkuang sunga va galzop bangmah hi loin ah, Pasian a um mi khempeuhte lungtang sa tak pek tungah thukhat siangtho in hong guan ah a kingah ahi hi cih tuni-in i phawk dingin deih hi hang. Mi khat hong pianthak tak ciangin ah, gu kei zo ahi zongin ah, mi that kei zo ci ahi zongin, haza kei zo, mi neihsa, mi va gu kei zo, mi that kei zo cihte om nawn loin ah, Pasian Kha Siangtho in ah ama lungtang sungah na hong sep tak ciangin, thu Kha Siangtho in ah na hong sem ahih manin ah, ama ut thu tawh ta nawn loin Kha Siangtho in hong sep manin Pasian it thei in ah, tu thukham pen ama sungah hong kigelh thei hi cih tuni-in ah a thakin ei hun thakate a dingin ah hampha mahmah hi hang. Mihingte in ah ka hih ding uh hi, ka zui ding uh hi cih thuciam nei nawn lo hi hang. Topa Jesu i up manin ah hong piak a kingah ahi hi. Hih thu pen thuciam lui le thuciam thak kilamdanna hi a, tua kong genna tawh kizui in ka gensiam loh hangin ah a kitel thei dingin kong um hi. Piancilna pen thuciam lui hi lo hi. Thubul a kizonna, thubul kikanna ahih manin ah a min in ah piancilna kici hi. Paikhiatna i cih pen Israel mite Egypt gam pan a paikhiatna ahih manin ah amau paikhakna kiciaptehna, Israel mite paikhakna hi a, tua hangin paikhiatna kici hi. Thuciam hi lo in ah thukhun hi ngiat lo hi. Late i cihte, Paunak i cihte, Solomon la i cihte khempeuh thuciam zong hi lo, thukhun zong hi lo in ah phatna late ahi hi cih tuni in ah i phawk ding deih hi hang. Ezekiel, Jeremiah, Malakhi i cihte khempeuh, kamsangte i gelh khempeuhte thuciam lui zong hi lo in ah, thuciam thak zong hi lo in, thuciam hi lo limlim in ah kamsangte nasepna a kiciaptehna ahi hi cih tuni in ah i phawk ding deih hi hang. Thuciam thak i cih en leuleu ni. Mate, Marku, Luka, Johan i cihte khempeuh thuciam thak zong hi lo in ah, thuciam lui zong hi lo in ah, lungdamna thu bu li, Mate, Marku, Luka ten hong gelhna hi a, four gospel kici hi. Thuciam hi lo limlim hi cih tuni in ah i phawk ding thupi hi. Sawltakte tangthu zong thuciam lui zong hi lo in ah, thuciam thak zong hi lo hi. Sawltakte nasepna uh Pentecost ni in ah Kha Siangtho kibua a, sawltakte tungah Pasian nasepna lianpi hong min hong gah kha in ah, sawltakte nasepna thu a kiciaptehna siavuan Luka in hong gelh a na hi hi cih tuni in ah nakpi takin i phawk dingin i deih hi. Roma, Korin, Laikhak masa, Korin lihna cihte, Philippi, Kolose, Thessaloni masa cihte khempeuh zong thuciam lui zong hi lo in ah, thuciam thak zong hi lo in ah, sawltak Paulu laikhak hi. A thulu na en pahpah le un cin hi, ahih manin ah hih pen i tel mahmah ding kisam hi. Peter masa, Peter laikhak masak, Peter laikhak nihna, Johan laikhak masak, Johan laikhak nihna, thumna i cihte khempeuh zong thuciam thak zong hi lo, thuciam lui zong hi lo in ah laikhak hi a, nakpi takin tuni i tel kul ahi hi. Lai Siangtho sungah a nunung penpen Mangmuhna i cih zong thuciam lui zong hi lo in ah, thuciam thak zong hi lo hi. Mangmuhna a lian 1 a neu 1 i sim ciangin, hih laibu pen a piang baih ding thu Pasian in leitungah a lah dingin, Pasian in Jesu tungah a thu pia a, Jesu in mang sungah a lah thu ahi hi. Khrih in ama vantungmi sawlin ama nasem Johan kiangah hih thute a kilangsak hi. Saklamten kilakna ci mate. Thuciam thak hi lo, thuciam lui zong hi lo limlim, thuciam hi lo limlim in ah, Pasian in Topa Jesu tungtawnin a thu pia a, Topa Jesu in vantungmi sawlin a nasempa Johan tungah a lah thu ahih manin ah thuciam hi lo limlim hi cih tuni in ah nakpi takin i theih ding thupi hi. Thuciam lui, thuciam thak cih pen tuni in ah kong genna tawh kizui in i theih ding thupi hi. Thuhilhsia pawlkhatte in bang gen hiam cih leh, Isaiah 53 a neu 5 bang, 3:5 i sim ciang, ahi hangin eite khelhna hangin amah kiliamsak a, amah, eite mawhna hangin amah kisatnem hi, ama gimthuakna hangin nopna i ngah hi ci. Pasian thu gupkhiatna thu a gen ding uh ciangin ah a thubul matpi pen uh hi. Thukhun lui ahih leh ei tawh bang kisai a, tu pen ei tawh kisai nawn lopi ci ding hi napi in ci lo in ah, himah thuciam lui a te mah hong man zel hi. Gupkhiatna thu gen ding ciang tua mah pawl dangten tua bang zong khat hong man zel uh ahi hi. Haggai a lian 2 neu 8 sim tak ciang, leitunga om ngun le kham khempeuh keima a hi ci. Late nambat 50 tang 10na ah, bang hang hiam cih leh gamlak ganhing khempeuh, mual tampi tungah om ganhing khempeuh keima a hi ci. Hih Lai Siangtho mun i sim ciangin ah thuciam lui hi, ei tawh kisai kei, huaite sim nawn vet kei ni ci diam? Tua bangin ah hi lo hi. Pasian thu pen a hong tung laitak, a hong piangsa om a, a hong tung laitak om a, a hong tung lai ding om ahih manin hihte i khen theih ding a thupi hi cih tuni-in i phawk ding deih hi hang. Malakhi a lian 3 a neu 10 sung i sim ciangin, ka biakinn ah a na om theih nadingin sawm a khat a kimin hong paipih un, ci-in ah, hih bang taktak a thulu na sim le uh cin Israel mite tungah Malakhi in a gen hi. Ei tawh kisai lo lo maw, tua leh thuciam lui lo maw ci huai hi. Tua bang hi lo ven, Pasian thu i cih pen, Pasian thu pen ei tawh a kisaite zuih ding hi a. Dena ka gen nam 600 val a kici, Mosi in ah Israel mite ki-uk nading, nam ki-uk nading a gen, ceremonial law a kici bel ahih leh ei tawh kisai nawn lo a, Jesu singlamteh tungah hong sihkhiat tak ciang eite adinah aman hong sepsaknate a zui hi a, ahi hangin sawma piakte, sawma khat piakte bel ahih leh kibeisak lo ahi cih tuni-in i theih ding thupi hi. Siampi a lian 27 neu 10 sungah leitung pan a piang khempeuh khaici hi ta leh, singgah hi ta leh, sawma khat khen Topa ahi ci. Hih pen Mosi in ah Israel mite tungah a gen mah hi zel ei guai. Tua hi ciangah eite adingin, ei Gentile mite adingin bang hong gen tuam om zenzen ei a, tua bang ci ni ci leng mate. Tua hi ciangin Pasian thu pen hoihtakin i sit kan tel a, Pasian thu i ngaihsut mahmah ding thupi ahi hi. A piang lam ding, a khang lam ding deih ciang tua bang khawngte i siate in ah hong sim hi. Tua bang ka cih ciang i sia, ei siate hi lo in ah, sia tampi takte in tua bangin zang zel uh hi. Ahi hang a deih loh ciang Lai Siangtho lui hi, ei tawh kisai kei ci bang zel hi. Tua bang dan in ah Pasian thu hi lo hi hang. A taktakin ei Gentile mite adingin ah Jesu singlamteh tungah hong sihna cih loh tua bangin a bang hong piak tuam eite adingin om hiam? Tanglai Israel mite Pasian, vantung le leipi a bawl Pasian, ama kiang tung nuam a, ama thu zui nuam a, tu Israel mite Pasian en zong Pasian a nei nuam a, ama thu a zui a, ama thupiakte a zui i hi hi cih tuni-in ah nakpi takin i tel ding thupi a. Tu Israel mite nam ki-ukna bel ahih leh ei tawh kisai nawn lo mah hi hang. A zehtan thukhamte pen ei tawh kisai nawn lo mah i hi hi cih tuni-in ah i phawk ding deih hi hang. Ute naute, Pasian thu, Pasian thute i kitheih mawh bawl man i ci diam aw? Ahih kei leh i theih loh man i ci diam aw? Pasian thu a mi tampi takte in ah gamgi kineisak in ah hih pen a lauhuai mahmah hi. I thucih manin ah i biakna sungah pawl mihingte Pasian thu sungah kikhangcing thei mahmah lo hi. Topa Jesu pen thuciam thak kipsakna hi zaw hi. Dina i gen khempeuh pen thuciam hi lo a, Moses te le Pasian te Israel mite thuciam pen i gen khin zo hi. Tua ahih manin tunin thuciam thak taktak i cih pen Topa Jesu sisan ahi zaw hi cih tunin ah i phawk ding deih hi hang. Timote nihna lian 5 sungah bang hang hiam cih leh Pasian khat bek om a, Pasian le mihingte a hong kilemsak kik thei Khrih Jesu khat bek om hi ci-in ah, eite Topa Pasian tawh hong kilemsak kik thei Jesu, a kisih i Topa Jesu Khrist om hi cih i phawk ding i deih hi. Dena i gen mah bangin Mate lian 26 neu 28 sungah mi tampite mawhna a mai nadingin a luangkhia Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ci Topa Jesu in ci hi. Pasian thuciamna a kipsak thuciamna thak i cih pen Topa Jesu sisan ahi hi ci-in ah Topa Jesu mahmah in gen ahi hi. Korintu laikhak nihna a lian 3 a neu 3 i sim ciang, hih laibu pen Khrist mahmah in gelh in kote hong puaksak ahih manin ah thu kitel mahmah hi. Laidal le suangpek tungah laitui le laikung tawh a kigelh bang hi loin, mihingte lungtang tungah a nungta Pasian Kha Siangtho tawh a kigelh ahi hi. Topa Jesu in ah nang le kei mawhna tangin Calvary mual singlamteh tungah ama nuntakna mahmah tawh Pasian tawh kizop nading thuciamna hong kipsak ahi a, thuciam thak kipsakna i cih leh thuciam thak i cih pen i Topa Jesu sisan ahi hi, i Topa Jesu ahi hi cih tuni-in ah i theih dingin thupi hi. Vantung pana a kikhesuk dawimangpa, tanglai gulpi Satan a kicipa in ah mi a pilte mah zangin Pasian thu ah hong lamhaihsak, hong telkhialsak a na hi hi. Tuni-in thuciam thak taktak i cih pen Topa Jesu i upna i sanna le Topa Jesu pen thuciam thak taktak ahi cih tuni-in ah i phawk ding deih hi hang. Gukpak ding khat ahi zongin ah, i lak noppak ziau khat ahi zongin, i suksiat noppak ding khat ahi zongin, lak ziau hehmet nading khat bawl ziau noppak a om nuam zongin, tua Topa Jesu Pasian Kha Siangtho i lungtang tungah hong kigelh khin ahih manin, tute Jesu a um a Pasian Kha Siangtho a ngahte in ah i pelh thei hi. Joseph in ah Potiphar zi in ah luppih dingin ah mawhpih dingin a sawm laitakin, Pasian Kha Siangtho sung ama lungtang tungah na na kigelh khin a, mi zi tawh mawh loh ding thu na na kigelh khin ahih manin ah, bangci bangin ah Joseph kampau hiam i cih ciangin, Piancil lian 39 neu 9, tua ahih ciangin bang hang ci bangin hih gitlohna lianpi tawh Pasian tungah khial ding ka hi hiam? Sinai mual ah thukham 10 kipia nai lo hi. Ahi hang hih Joseph sungah Pasian thupiak, Pasian thupiakte na na kigelh khin ahi hi cih tuni-in i phawk ding thupi hi. Kumpi Nebuchadnezzar in ah Dulazang kuamah pi 90 a sang, pi 9 a pek lianpi, milim lianpi mai-ah kun dihin lim a bawl laitakin Sadrak, Mesakte, Abednego-te in ah tunai-ah kun ding sangin sih na na teel zaw in ah na kun nuam het lo in ah Pasian thu na pang a, amaute sungah milim biak loh ding thu Sadrak, Mesak, Abednego-te tungah na na kigelh khin a na hi hi. Tua bangin Daniel lian 13, a thum a neu 16 sungah tua thute a kimu thei ahi. Tua ahih manin a kisek milim mai-ah kun loh dingte amau lungtang satak pek tungah na kigelh khin ahi. Tua ahih manin ute naute, Pasian thu thupiak i zuihna pen Pasian i itkikna hi guai. Pasian i itkikna a tuamin kuate nei nei vua maw le guai. Pasian i itkikna bang om tuan hi a, ama thupiak i zuihna bekbek tawh Pasian i itkikna a kilak thei pan hi guai ute naute. Tua ahih manin ah Johan laikhak masak a lian 5 a neu 3 sungah Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Eite a dingin ah ama thupiak zuih ding pen a haksa luai lo hi. Pasian thupiak zuih ding pen a haksa lo mata guai. A nuam lamlam Pasian amah cih bangmah i thup man pen Pasian i lungkimna hi a, Pasian ei hong thupha hong piak nading hi a, Pasian cih zuihna haksa lo hi. Pasian in nang le kei a dingin ah van gikpi a haksapi peuhmah eite tungah hong suan lo ahi hi. Tua ahih manin mi thuhilhsia pawlkhatte in thukham 10 pen ei tawh kisai lo, ei tawh kisai kilkel lo a cih om hangin ah thukham 10 Pasian thu tawh i kisai kei leh eite dawi mangpa i ding hi hang. Leitungah na khempeuh a sit le a tuh a om bangin ah Pasian a a sit hi a, dawi mangpa a tuh ahih manin na khempeuh a laizang cih bang kiom thei lo in ah Pasian thu i zuih kei leh dawi mangpa a kidih hi a, Pasian thu i zuih leh Pasian a kihi ding ahi hi. Tun Lai Siangtho hong lette hi ciang Thuciam Lui pan Thuciam Thak ci-in ah hong gelh a, Mate pan a Mangmuhna Thukhun Thak ci-in ah hong gelh uh hi. Piancil laikhakna a gelh mai-ah Thuciam Lui ci-in laidalkang tungah hong kigelh a, tua mah bangin ah Mate i lai kigelh nading mai-ah Thuciam Thak ci-in laikang tungah a awngpi in Thuciam Lui ci-in ah kigelh a, Thuciam Thak ci-in a awngdalpi tungah kigelh hi. Tu tengin pen mihingte lungsim hong meng hi a, a taktakin hih Thuciam Lui a kici le Thuciam Thak a kici lai pen, tu laikang pen Pasian humop hi lo hi cih tuni-in ah teltakin i theih dingin ka deih hi. Tua ahih manin Lai Siangtho hong teite in tua bangin ah Pasian thubu masa Thuciam Lui sunga om Pasian genkholhna, kamsangte genkholhnate khempeuh, hilhkholhnate khempeuh manman a hong tunna thute le Topa Jesu gennate, kamsangte gennate khempeuh hong zomkhawmin Pasian thubu, tua Thuciam Lui cih thubu masa tawh hong zomkhawmin ah tuate khempeuh hong thubu hong gawmkhawm hi. Tu laibu hong kigelhkhawm tak ciangin Holy Bible ci-in ah hong gawmkhawm hi. Bible cih pen Greek-te kam hi a, laibute cihna hi-in ah bu 60 le bu guk om ahih manin laibute kici ahi hi cih tuni-in ah i phawk dingin deih hi hang. Tua ahih manin ute naute, hih Pasian thubu i cihte in ah Pasian Kha Siangtho tawh huhna ngen a, deihsakna, deihna lianpi tak tawh thu ngen a Pasian tawh i kizop ding a thupi ahi hi cih tuni-in ah i phawk dingin deih hi hang. Hebru a lian 8 a neu 7 sungah thuciamna masa kimang thei hi leh thuciamna nihna kisam nawn lo ding hi. Mate a lian 26 a neu 28 sungah bang hang hiam na cih uh leh, hih in mi tampite mawhna a maisak nadingin a kibawkkhia thuciamna thak ka sisan ahi hi. Thuciam thak i cih pen Topa Jesu sisan hizaw hi cih tuni-in ah i phawk dingin tua tan hong gen ka hi hi. Hoihtakin ihmu het lo-in ah thu nong ngaihsak man un ah lungdam mahmah ing. A ngaihza mi khempeuhte in tua ka thugenna tawh kizui-in Pasian thu na kantel zawk nading uh leh Pasian thu na lunggulh zawk nading un ah mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.